Ua cas tub ntsuag cia li tawm loo plaws mus lauj. Tub ntsuag tawm plaws mus txog ntua tom ntu taw zoov ces plaub tug neeg siab phem no txawm tshwm plaws ntawd thiab ntag. Tub ntsuag txawm hais tias, Nej plaub tug no yuav mus ua dab tsi, ua cas yuav nrawm nroos ua luaj, plaub tug kwv tij? Tub ntsuag txawm hais li no. Ces lawv ntsia zoj pom tub ntsuag ces lawv yeej tsis hais ib los kiag li no. Tus ua ntej zog ces tus ntawd siab zoj thiab tus neeg loj zog no. Ces tus ntawd txawm taw tes ntshis tias, Cov yawg xyuas, maj nrawm nroos hauj lwm tias peb yuav mus rov qab mus tsev lawm xwb. Tus no txawm hais li tag nrho xwb ces peb leej no ya ntwj tuaj thiab ntag lauj. Ya ntwj tuaj ces muab loo tub ntsuag ncaws ntag lauj. Tiam sis lawv xav tsis txog hais tias tub ntsuag kuj yog ib tug neeg txawj txuj thiab yog ib tug neeg muaj peev xwm ntaus txuj nrig tes taw, tub ntsuag yog ib tug keej tshaj plaws ntag. Ces lawv yeej ntaus tsis raug li lauj. Koj ncaws tej kuv ces tub ntsuag cia qaij fos plam pluav, koj ncaws toj tej tod tuaj tub ntsuag qaij fos plam pluav thiab. Lawv ces koj ntsia kuv ntsia koj xwb. Ces tus loj zog no thiaj hais tias, Ua cas nej cov neeg ntsej muag no ua hauj lwm ua li tib qhov daws dig li ua tsis tau hauj lwm kiag li ne? Ces nws txawm ya loo ntws los txog ntua txawb pauv ntawd ces nws txawm ncaws tib teg khaub lig cua ntag, tiam sis tsis raug tub ntsuag. Tub ntsuag khoov zoj, tub ntsuag muab loo tub ntsuag lub nrig tib teg rau ntawm nws kaum siab, nws ya tshooj plaws mus peb plaub dag deb thiab ntag. Ces nws sawv tsees zoj, nws plhws plhws kaum siab xwb, nws hais tias, Koj tus neeg ntsuag ntawm koj txuj zoo li no xwb, yeej yuav ua tsis tau rau peb mob li. Nws nyuam qhuav hais tag nrho lus li no xwb lauj, nws ntshav tawm plaws qhov ncauj ntag, tiam sis nws tsis pub nws cov ntshav tawm mus rau sab nraud. Nws tseem muaj peev xwm nqos cov ntshav rov qab dua thiab. Vim yog nws ua li no ces nws peb tug nrog nws tuaj yuav tsis kam mus tua tub ntsuag. Ces nws ua li zais kom lawv peb tug no muaj peev xwm thiab lawv plaub leeg kom lawv tawm tsam, lawv koom ib lub dag zog seb lawv puas tua tau tus neeg ntsuag no xwb ntag. Ces nws xav zoj li rau siab tag nrho ces nws txawm hais tias, Cov yawg xyuas, ntsej muag no kuj muaj txuj tes taw daws dig thiab, peb cia li koom ua lub dag zog mus muab nws tua pov tseg xwb, cuj cuj tsis muaj sij hawm rau peb. Ces lawv txawm ntoo thwv lauj, ua ib tsaug tuaj ntag. Tub ntsuag cia li rub kiag tub ntsuag lub txuj ci xob los rau ntawm xub ntiag, nyuam qhuav rub los tsis tau txog ntawm cev thiab. Lawv cov twb tuaj ti nkaus tiam sis lawv thim fwv rov qab dua thiab, lawv yeej tsoo tsis raug tub ntsuag kiag li no, txav yeej tsis tau ti, plhws kiag ib qhov tes los yog tuav ib qhov tsho li ntag lauj. Ces tub ntsuag npau taws thiab ces tub ntsuag cia ya kiag ua khaub lig ko taw mus teb tag nrho lawv plaub leej piav qua dej lees rau puag tom xub nroj tsuag lawm thiab ntag. Ces lawv sawv ces pos pos plab nkaj nkaj los xwb ces lawv peb leeg no txawm hais rau tus loj siab zog ntawd hais tias, Koj twb hais tias nws tsis muaj txuj, nws yog neeg daws dig xwb no ne, ua cas nws cov txuj yuav loj thiab siab ua luaj peb lawm? Peb yeej kov tsis yeej li no. Nws yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab yog ib tug neeg txawj txuj lawm, nws tsis yog neeg daws dig li neb hais tas los lawm. Cov hauj lwm no kuv tsis ua na. Peb leeg no txawm hais li lauj. Ces lawv peb leeg no txawm khiav ces tus neeg siab zog ntawd txawm rho loo ntawm xib teg fib teb nrov xuj ni mus xwb lauj. Tsis paub li lauj, ya peb tig tug koob mus chob kiag loo peb tug no tuag kiag thiab. Vim nws cov koob no mas yog ib cov koob muaj kuab thiab muaj taug nyob rau hauv na, nws tso cov tshuaj txhaum rau hauv ntag. Ces ya mus ntsia loo peb tug no ces lawv peb tug no kuj cia li tuag ntais li no lauj. Ces nws siv tag nrho nws lub dag zog txuj ci, nws kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus thiab no, nws siv tag nrho nws cov txuj ci ntag. Nws tib lawb lub txuj ci mas ntsais liab ntsais liab na lauj, tuaj ti nkaus tub ntsuag ntag, tub ntsuag cia li txais ntawm xib teg zuaj ploj lawm xwb. Ces nws kuj ntsia ntsia tub ntsuag ib pliag, nws ua cas tus tub ntsuag no yog ib tug ntsuag khaub hlab xwb, ua cas nws yuav muaj peev xwm tag npaum ne? Cov neeg twg lawv tso kuv mus ua hauj lwm rau lawv mas cov ntawd yeej tsis muaj ib tug dim ntawm kuv xib teg ntag. Tsuas muaj tuag xwb, kuv yog tus muaj yeej xwb, ua cas hnub no yuav txawv luaj li? Nws xav zoj li tag nrho, nws txawm txheev zoj zaj khawv koob uas txias kiag ua tib tug tsov dub mas loj tshaj plaws li lauj. Ya loo mus tiag, sis mas tub ntsuag cia li txheev zoj tub ntsuag qhov txuj ci xob ntawm lub pob nrig tib nrig rau ntawm pob tsaig tus tsov no, vau nrov npoog mas tsis hais koj lauj. Cuag ntov tib rab ntoo vau nrov poog tseev me nplooj me ntoo thiab me av mas ya pluas tshauv ya ris nquj xwb ntag. Teb rau mas ua nws sawv tsis tau lauj. Tus tsov dub no cia li yaj ntshis yog tus tib neeg dua, ces cia li ncab ncab siab siab xwb ntag lauj. Ces tub ntsuag kuj tsis pub cov neeg no dim ib tug rov qab ntag no, tub ntsuag cia li txheev kiag zaj khawv koob teb rau ua nws tuag kiag lauj. Tsis nco nti lawm thiab ntag, zaum zoj saum lub nkhib ntoo ntsia saib npaj los qab no yuav tuaj mus rau qhov twg thiab yuav mus ua dab tsi thiab ntag. Ces tub ntsuag cia li zaum twj ywm saud tos ces lawv peb leeg hnav tsho tawv zog ntawd cia li tuaj lauj, dhia rov rheem tuaj txog ntua hauv thaj lawv peb tug, koj khoov zoj xyuas tus, kuv khoov zoj xyuas tus, yeej tuag tas lawm thiab ntag. Ces lawv ces koj ntsia kuv kuv ntsia koj ces co co taub xwb no, tsis tham lus kiag thiab. Ces tub ntsuag tias cov neeg no yog neeg siab phem xwb, yeej tsis siv lub dag zog rau, yog tias siv yus lub peev xwm mus nrog nws ntsuas zog mas theev yus lub sij hawm xwb, pab ua rooj tshoob thiab tsis tsim nyog kuv yuav mus nrog cov neeg no tawm tsam ntev loo no. Tub ntsuag thiaj txheev zog tub ntsuag zaj khawv koob xov tib teb mus ces laim pes tsia saum nkhib ntoo nplooj ntseeg lawm zaws mus teb tag nrho peb tug no, kuj xim peb tug no cia li ntxeev fawv rau hauv ces tuag dub nciab li no xwb ntag lauj. Ces tub ntsuag yeej hais tias yog tias cov neeg no yog lawv tseem tuaj nrhiav pom thaj chaw no xwb mas yuav kub ntxhov rau, ces yuav ua tuaj kub ntxhov rau lawv lub tsev neeg peb tsev neeg no lawm lauj. Ces tub ntsuag cia li nqes tsuag tsuag los, tub ntsuag txheev tau tub ntsuag cov hwj huaj hlawv tej rau tus tej rau tus nrov tshiauj nrov tshiauj rau tus ces lawv cov no ces yeej cig cig kub hnyiab yam yav kav taws xwb ntag lauj, kub ua tshauv tas li. Ces tub ntsuag txawm rov qab los mus vaj mus tsev ua peb tug li cuag tsis paub hais tias muaj neeg tuaj ntag. Ces tub ntsuag txawm los mus txog ntua ntawm tsev ces nkauj ntxawm rov qab tawm tuaj tias, Tub ntsuag, koj mus puas pom lawv cov Hmoob koj hais tuaj, ua cas tsis pom los txog ntawm peb vaj peb tsev thiab? Tub ntsuag kuj tsis qhia rau ntxawm thiab no, vim yog qhov hauj lwm no yeej yog ib qho hauj lwm qhov sij thiab ces yeej tsis kam qhia rau thiab. Ces tub ntsuag txawm hais tias, Kuv twb mus xyuas tod lawm thiab tiag, tiam sis kuv twb pom tuaj ploj rau tod lawm thiab, tsis paub xyov yog vim li cas cov neeg no tuaj mus ua dab tsi lauj, los yog luag tuaj mus dhau kev yus pom xwb tsis muaj dab tsi. Ces txhob xav ntau ntau, txhob ntshai os ntxawm. Kuj hais li tas ces hmo ntawd lawv txawm npaj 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 ces npaj dub kiag ces tag kis sawv ntxov lauj, ces lawv txawm npaj mus hais cov neeg zej zog thiab ub li ces lawv txawm pab tuaj nrog tua npua ua nqaij los mus tseev cawv los mus ua tub ntsuag thiab ntxawm nkawd ntees tshoob ntag lauj. Ces lawv txawm mus pib noj haus ua ib rooj tshoob loj loj na, ces nws niam nws txiv zoo siab kawg nkaus li ces kuj los mus npaj tau ib rooj tshoob lawm ntag rau lawv sawv daws noj lauj. Lawv kuj zoo siab zej zog yeej txaus siab hais tias tub ntsuag nws kuj yog ib tug neeg zoo thiab nws kuj yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab. Ces lawv kuj pom zoo siab rau tub ntsuag yuav ntxawm thiab ces lawv kuj zoo siab rau nkawd rooj tshoob thiab nkawd los sau ua niam txiv ntag lauj. Ces lawv cov tuaj noj tuaj haus ntawd ces lawv kuj zoo siab los muab dej muab cawv los yog los ua tsaug thiab los txhawb nqa tub ntsuag nkawd lub ntees tshoob ntag. Ces tus txiv hlob nws tso dab tuaj tom tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ntawd lauj, nws kuj tuaj thiab no, tiam sis nws nco lawm. Nws kuj nco lawm no, tiam sis nws tsis muaj txuj dab tsi ces nws ua tsis tau rau lawv lauj. Ces cov neeg nws tuaj ntawd mas yog tus txiv hlob no mus ntiav Suav tuaj no, nws ntiav pab thawj ces yog Suav no, pab lawv qab ces yog Hmoob thiab. Ces nws ntiav ob pab neeg no tuaj muab tub ntsuag tua pov tseg ntag. Yog tias lawv tua tau lawm, ces nws muab nyiaj muab kub rau, tiam sis lawv ua hauj lwm tsis tiav tsis pom los ces ntshai tub ntsuag muab lawv tua tuag los yog lawv cov no ua hauj lwm tsis tsheej lauj. Ces nws ntsia ntsia ces tub ntsuag thiab lawv lub tsev neeg no kuj noj nqaij haus cawv quaj npwj cuag li tsis muaj dab tsi los rau rau lawv lub tsev neeg no tiag. Ces nws kuj nyam thiab npau taws thiab no, ces nws txawm tsis nrog lawv noj mov lauj, nws txawm sawv nws mus lawm ces tub ntsuag kuj paub tsuj tsawv lawm tias yog nws cov hauj lwm no yog nws xwb ntag. Ces lawv kuj tsis ua li cas thiab lawv tsis quav ntsej na, ces nws txawm sawv nws mus lawm lauj. Ces lawv cov nyob ces lawv kuj nyob na, lawv kuj nyob lawv ces lawv noj lawv haus cawv tej, tus haus los haus tus tsis haus los yeej tsis haus thiab. Ces lawv kuj noj tub ntsuag nkawd rooj tshoob no kuj lom zem kawg nkaus li lauj. Ces tus tub ntsuag no nws yog ib tug tub ntsuag muaj peev xwm thiab muaj txuj txawj saib yaig kawg nkaus thiab. Ces nws ib txwm los yuav tau ntxawm los ua nws poj niam lawm lauj. Ces nws kuj yog ib tug neeg txawj saib neeg muaj mob muaj nkeeg thiab nws yog ib tug neeg txawj kho, txawj ua txhua yam li lauj. Ces cov neeg nyob hauv zos tus twg mob ces yeej tuaj saib tag nrho tub ntsuag, tuaj xyuas tub ntsuag yeej daws dim tag nrho ib puas tsav yam thiab ntag. Ces haj yam ua rau tus txiv hlob nws tso dab tuaj tom lawv lauj thiab muaj lub siab khib thiab. Ces nws thiaj li hmo ntawd na, nws npaj ib hmos yeej tsis tau ib txoj kev los mus ua phem rau lawv lub tsev neeg ntag. Ces nws thiaj hmo ntawd ces npaj tsis tau ces tej kis sawv ntxov ces nws txawm sawv tsees tuaj los mus lauj, ntim khaub ncaws thiab nws txawm tuaj mus no. Tus no ces nws yeej ntim khaub ncaws tuaj mus rau Suav, teb chaws Suav ces nws yuav mus ntiav Suav, rov Suav txawj txawj tuaj muab tub ntsuag txov pov tseg ntag. Ces nws tuaj mus ces nws txawm mus ntsib kiag ib niag tug mab nyob hauv yus lub teb chaws no. Tus mab no nws yog ib tug mab txawj neeb txawj yaig thiab. Ces nws txawm ho ntsib tus ntawd ces nws txawm hais tus ntawd lauj, nws muab tau ib choj nyiaj thiab nws muab tau ib co quav yeeb tshuaj no. Thaum ces lawv cov laus muaj quav yeeb tshuaj kawg li ces muab tau thooj quav yeeb tshuaj rau thiab ces txawm hais tus mab no tso cov dab quav dev los yog tso cov dab no tuaj tom kom tub ntsuag tuag no lauj. Ces tus mab no kuj tsis xav li cas hais tias ntshai tias yog neeg dawg dig xwb ces tus mab no kuj txheev tau ib zaj khawv koob sim tso tuaj no, ua mob taub hau los mus raug fuab raug cua tej lauj kom lawv txhob paub seb. Nws txawm siv tau teg qhov txuj ci no tuaj ntag. Ces tub ntsuag hnub ntawd tub ntsuag kuj yog nrog lawv haus dej haus cawv kuj sab tsawv thiab nkees nkees tub ntsuag kuj mus pw no. Tub ntsuag kuj mus pw thiab ntag. Ces thaum ntawd tub ntsuag tsis tshua nco qab lauj. Ces tus no nws txawm txheev zaj khawv koob ntawd tuaj txaj plaws ntawm tub ntsuag ntag. Ces ua rau tub ntsuag ces ib tug looj looj nkees nkees xwb lauj, pw yeej tsis sawv lawm ntag. Nws kuj tsis yog tus neeg tuag thiab nws kuj tsis yog tus neeg mob mob na, ua ib tug yam tus tsaug tsaug zog xwb. Ces nkauj ntxawm tias yog ntshai yog tub ntsuag haus dej haus cawv me ntsis rau ntev ntev, tub ntsuag ib txwm tsis haus dej haus cawv thiab ntshai luag muab cawv ntshai tub ntsuag qaug cawv lawm thiab tub ntsuag thiaj pw li no xwb. Ces lawv yeej tsis faj kiag li thiab lauj. Ces lawv yeej ua twj ywm nyob ces yeej zov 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 tau ob peb hnub ob peb hmo lauj. Zov zov tau ob peb hnub ob peb hmo ces tub ntsuag yeej tsis xeev lawm ntag. Ces lawv ntshai tias tub ntsuag tuag lawm lauj. Ces lawv yuav pib npaj muab tub ntsuag coj mus zais thiab no. Ces Ntxawm quaj quaj tiag li lauj, Ntxawm yeej tsis kam li lauj. Ntxawm ces yeej tsis kam rau lawv coj mus zais ntag, cia nws nyob ob peb hnub saib zoo li cas xub tso. Nws lub plawv tseem dhia dhia, lawv tias lub plawv yeej tsis dhia lawm, ntsuag mas yeej tuag lawm tiag tiag na. Ces tub ntsuag ces cuag ib yam tuag xwb tab sis mas cuag tsaug zog xwb no. Ces Ntxawm yeej tsis pub no, ces lawv yeej kom coj mus zais ces Ntxawm yeej tsis kam, vaj tsis kam ces tus tij hlob no nws tuaj ntsia pom ces nws zoo siab heev lauj. Nws rov qab mus vaj mus tsev ces nws zoo siab tshaj plaws li lauj, mus txog ntua tsev xwb nws muaj peev xwm tua kiag nws rab npua nyob tom nkuaj noj ntag no. Noj mas nws yeej tsis hu lawv ntag, nws tsuas hu cov neeg nws yuav coj mus ntiav ua hauj lwm rau nws mas nws hu cov neeg tawm tuaj noj mas noj hauv dej hauv cawv mas luag hoj hoj rau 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 xwb ntag lauj. Yeej yuav tsis tias noj dub txig na. Zaum mas nws zoo siab tshaj plaws li hais tias zaum no ntsuag tuag lawm thiab mas tsis muaj ib tug neeg muaj peev xwm yuav los mus thaiv nws txoj ncauj kev nws yuav ua ntag, nws xav zoj li tag ces nws zoo siab kawg nkaus li lauj. Ces nyob ntawm tub ntsuag ces cia li yog ib tug neeg yeej tsis nco qab li lawm lauj. Ces lawv npaj ntsoov hais tias coj tub ntsuag mus faus xwb ntag. Ces lawv ces yeej hais tias coj ntsuag mus faus xwb, yeej tsis tseg nyob ntev lawm, tau plaub tsib hnub no lawm yeej coj mus zais xwb, lawv yeej coob tug yeej hais li ntag lauj. Ces lawv pib yuav coj tub ntsuag sawv kev coj mus zais ntag no, tiam sis Ntxawm yeej tsis kam thiab ces lawv yeej ua tus ua kom lawv coj tub ntsuag mus zais xwb ntag lauj, lawv pib coj tub ntsuag sawv tsees ntag lauj.